Mangko la ilaha mukhlishan biya qalbu dakhalat jannah. Jika ngajarkan subhanallah subhanallah subhanallah, maha suci Allah, maha suci Allah. Maha suci itu artinya tidak tersentuh, juga maha sempurna. Ojo koyo malaikat muni maha suci tapi ra paham, mulane pangeran tersinggung. Jadi sampean tak critani, maca tasbih malaikat iku kadang ya ora paham. Sampeyan ora usah janggal Gus Pak cek ngawur, mosok malaikat ra paham. Ya ora paham, malaikat kadang ya ora paham. Wong cara keyakinane ulama sak donya Kanjeng Nabi luwih afdal timbang napa? Malaikat. Cerita nak malaikat rapati pahamnya dan saya yakin memang kejadiannya begini. Kalau sampai tidak percaya saya tidak apa-apa, ini keyakinan saya sendiri. Tapi saya tanggung jawab. Ketika Allah gawe Nabi Adam sebagai khalifah, malaikat mensomasi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jari malaikat atas alufia mayusidu fiha wasfikudima. Segamane malaikat mensomasi. Yang benar Tuhan. Mosok manusia yang punya reputasi gitu jadi nopo khalifah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddis. Padahal kita ini yang mentasbihkan engkau. Malah orang jenengan dadekno khalifah. Adam sing manusia direputasi asbiqud dimak jenengan dadekno napa? Pangeran walhasil tersinggung. Kowe iku roh apa? Kowe iku roh apa? Iku nak jare ulama ahli hakikat. Malaikat iku keliru. Wong dekne maca subhanallah maha suci Allah. Nek wis maha suci aja curiga Allah salah keputusan to. Wong muni subhanallah kok curiga Allah salah keputusan. Mulane malaikat ora paham pas maca pas iku tetep ora paham. Soal bariku tobat itu nomor loro paham ya, tapi nek pas iku gak paham. Mulane kula nak maca ya Allah kula maca tasbih ka tasbihi Rasulillah Muhammad. Mergo aku trauma mbek tasbih sinten? Malaikat. Wong muni Allah Maha Suci tapi menyisakan curiga salah keputusan. Paham ya? Yaiku malaikat menyisakan curiga jangan-jangan Allah keputusannya salah, yaiku ngangkat Adam dadi napa? Kalau bilang Maha Suci ya dengan segala konsekuensi ini. Maha Suci dari kesalahan, Maha Suci dari ketidakserasian, Maha Suci. Wong muni Maha Suci kok curiga di keputusan apa? Salah. Mana pangeran ngamuk-ngamuk. Kowe ora paham. Maksudnya wong muni Maha Suci kok curiga Allah salah ngambil napa? Jare sapa malaikat bener terus. Mana pangeran duka ini alamu malah kalah. Kowe ora apa? Ora apa maksudmu muni Maha Suci curiga, paham ya? Iku tunggale wong diboyong kiai ini sampai sekolah percaya jenengan bijak. Lah ya bijakku putusanku boyong kowe. Bijak kok boyong. Enten keputusan bijak ya boyong iku pancen maslahate diboyong. Tapi kan tetap janggal wong bijak kok napa? Boyong. Jadi cara malaikat curiga. Wong bijak kok ngangkat wong sing potensine buruk. Adam cara malaikat potensine napa? Buruk. Yang muni subhanallah kok curiga pangeran salah. Mana pangeran duka-duka tenan. Paham itu, terus ini jadi pelajaran. Makanya Rasulullah itu hanya mengajarkan subhanahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimati. Bahwa kesucian Allah itu meliputi adada khalqihi. Setan juga dalam desain Tuhan, neraka juga dalam desain Tuhan. Semua kejadian di alam raya ini dalam desain Tuhan. Subhanahu wa maha suci. Soal kamu tidak paham kenapa Allah bikin kezaliman, kenapa Allah bikin setan. Soal ra paham muni ra paham. Iku pangeran luwih maklumi kowe muni wallahu a'lam. Timbang sok paham kayak malaikat tapi akhirnya pangeran tersinggung. Muni maha suci tapi curi. Mulane kula dalam hal ini kula tambah yakin mbek kaidah ahli sunnah afdholul khalqi alal itlaq tetap Nabi Muhammad. Makhluk terbaik tetap Kanjeng Nabi. Kenapa ada malaikat? Itu tahu curiga mbek pangeran iki paham. Jadi kula tambah setuju mbek pendapat ahli sunnah kenapa yang terbaik Nabi Muhammad tidak sinten? Malaikat. Ke malaikat itu ndek kasus tahu curiga mbek sinten? Pangeran. Muni maha suci kok curi? Ya maha suci ya maha suci, maha suci dari kesalahan, maha suci dari semua yang tidak benar. Sehingga Nabi Muhammad itu ngajar kita subhanallah bihamdi adada khalqihi, bahwa kesucian Allah itu sejumlah makhluk yang diciptakan, termasuk kesucian Allah gawe setan gitu. Misal sampean takok, setan kan gak enak Gus mlebu neraka. Jadi sapa setan ra enak mlebu neraka? Setan itu materine kon neraka. Ketika wong bengok-bengok diobong neraka setan tenange pidato. Wong iso pidato iku wong kepanasan tau ora? Ya ora kepanasan, setan ning neraka pidato dene tenang. He menungso kowe dhisik tak godha kon kafir terus kafir. Aku janji mbek kowe terus kowe nepati. Lah aku dhewe ya ngerti nek aku bodoni. Lah kowe anut sing ngongkon sapa?
Lane kama sali syaitan di iskola lil insani kfur falam maka farokola ini bari minka ini akhafu wa rabbal alamin. Jadi manusa nek kon kafir mbek setan dari setan iki kafir terus gak apa-apa. Nek aku ora kafir. Wong ini akhafu wa rabbal alamin. Aku pengeran ya wedi tenan, wong aku roh kenal. Mulane setan ora dituduh musyrik, setan ora dituduh apa? Musyrik. Paham? Koyo dene neraka ya tenang ae, wong geni ketemu geni ya tenang ae. Wong bunga-bunga dene pidato tenang. Lane sampean anut setan ku goblok, mergo setan mlebu neraka ora problem, sampean problem. Mulane wa qala syaitanu lamma qudiyal amru inna wa wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'atukum fa akhlaftukum. Iku pidato ning neraka, temenan ae. Wong bunga-bunga dek iso pidato. Lho logikane wong iso pidato iku tersiksa napa tenang-tenang mawon? Tenang-tenang mawon. Karena memang materinya dia dari napa? Apa? Sehingga Rasulullah ya tetap ngendikan, Maha suci Tuhan termasuk ada khalqi sejumlah makhluknya. Ya sudah juga sejumlah aturannya, waridho nafsi. Juga sejumlah aturannya. Setan dibikin ya sudah termasuk subhanallah. Juga ada aturannya orang tidak boleh anut setan. Ya termasuk ada khalqi waridho nafsi. Ya sudah kamu jangan kayak Mu'tazilah. Mu'tazilah bi Ahlussunnah debatnya raper-raper kan ngoten. Elek karepe Allah, karepe setan apik karepe Allah. Gak pantes Allah dikarep elek, gak pantes. Pangeran kok dikarep napa? Elek. Jare ahli sunnah ya sana ya seneng. Dari teori ini ya seneng. Sawangane pangeran kan baik-baik saja. Sing elek setan urusannya menurut fakta elek luwih akeh timbang apik. Berarti kesimpulannya Allah pola kalah. Mergo karep apik ra tau kesampaian, setan karep elek kesampaian. Bareng Mu'tazilah do ngono. Lah elek kan luwih akeh timbang apik. Nek ngono Allah ra pola kalah, menang apa? Setan. Lah Mu'tazilah yo kalahan yo napa? Ora napa? Mane debatnya Imam Sanusi sama Imam Al-Laqani itu begitu tadi. Idzan waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Kalau kejelekan itu tidak kehendak Allah, yaqa'u fi mulkihi ma la yuridu. Di alam raya Tuhan ini ada sesuatu yang di luar kendali. Mosok pangeran jadi pangeran kok ada sesuatu yang di luar napa? Kendali. Pangeran ta ora kan. Oh itu memang konsep-konsep ketuhanan memang membingungkan antara pendapat ahli sunnah dan ya, tapi kan nggak ada masalah. Kalau kamu baca subhanallah kan nggak ada masalah. Ya sudah semuanya Maha Suci, nggak ada masalah. Kamu nggak usah curiga kok malaikat. Maha Suci kok itu tatanan ngene lah itu zaman kok malaikat sing wau sing salah wau. Paham gitu. Paham gitu terus niki. Nah, ketika akidah umatnya Nabi sudah semantap ini, sudah sehebat ini, bahkan ketika Nabi wafat dan itu ratusan tahun 1400 tahun yang lalu, orang Islam masih bertauhid ila yaumil qiyamah. Karena cara bertauhid sudah sibghatullah. Al-hujjatul balighah beda dengan tauhidnya umat Nabi Musa. Ditinggal 40 dihina kok dadi murtad. Kok saking gobloke tiyang, saking napa? Karena itu tadi. Piye wae Nabi Musa terlalu spektakuler. Segara dipiyak, segara Laut Merah dipiyak, tongkat dadi ula. Dadi gampangane nak ra Musa ora marem. Wong dipimpin nak ra Musa ora marem. Harun gak marem. Padahal Nabi Muhammad carane mimpin ape perang Khandaq. Kira-kira kalah tengok-tengok ning Madinah ra wis. Mergo mesti kalah ya, mergo wong kafir 12.000 wong Islam 3.000 mesti kalah. Jare Salman Al Farisi sing pakar perang. Niki wahyu napa pendapat jenengan gawe bantah ramane. Jadi sahabat uniteni mana konsep Nabi sing basariah dan mana yang wah. Uniteni ini ngaten sahabat. Jadi kalau kadang Nabi ngendikan kok layatafas sodu irkuhu, Nabi sampai bercucuran keringat dan beliau tertekan itu pasti wahyu. Dia nak ngendikannya santai-santai itu sahabat ya curiga, takut. Niku wahyu nopo pendapatnya jenengan ya. Nabi akhirnya ngaku deh. Ya raman pendapatku. Wah, nak cara kula ngeten, jamane cara wah niku mboten aku ora cara sahabat. Ngeten perang niku nak kira-kira kalah niku musuh dipapak teng luar kota. Jika kalau kita kalah anak-anak dan perempuan sempat mengungsi, sempat napa? Mengungsi. Akhirnya Salman Al Farisi usul damel Khandaq di luar Madinah. Ya kanjeng Nabi nurut. Ya itu karena Nabi ngetokno basaria, iku keliru-keliru ngoten pendapatnya dibantah gitu. Lho kanjeng Nabi nate kalah mbek cah wedok. Khawlah niku nama perempuan. Wahyu. Dhisik zaman dirabi Aus bin Somit wahyu. Napa Makil bin Yasar ngoten. Nggih Aus bin Somit.
riyen tenggene adat jahiliyah zihar niku kados tolak baik. Zihar kados tolak baik. Walhasil jane ndek niku zaman perawan wayu dizihar ambek bojone. Dizihar ambek napa? Bojone. Lah adat jahiliyah zihar kaya tolak baik terus gak halal selawase. Matur. Ya Rasulullah jare. Akala sababi. Perawan kula ayu kula wis dientekno mbek bojoku. Paham ya? Wa nasartu lahu batni. Weteng kula sing walus wis tak servisno ning dhekne. Wong Arab ngomongan jorok-jorok. Wa nasartu lahu batni. Hatta idza akala sababi. Sause nom kula entek kula saiki wis tuwek, ndekne zihar mbek kula. Padahal kula di anak kathah. Nak kula pegatan anak kula tesio-sio. Hasil terjadi Kanjeng Nabi, tapi wis kadung zihar ya kowe haram selawase. Jare sinten Khawlah. Tenane ya Rasulullah, iya. Sampai dijawab 3 kali Nabi tetap menghentikan karena kamu sudah dizihar. Nggih napa haram? Niku bali kok Nabi ra puas. Niki nunjukno nek Nabi ngetokno basariah. Dadi sahabat ya samina wa ta'na tapi karena Nabi saking sering ngetokno basariah tetap menyimpan. Muga-muga pendapat pribadi. Dadi sahabat itu nakal-nakal. Jadi muga-muga pendapat apa? Pribadi. Wah, akhirnya malah Kanjeng Nabi ditantang. Kanjeng Nabi kok kekasih pengen harus ditantang. Ya Rasulullah, keputusan Anda akan saya laporkan Tuhan. Jadi keputusan Anda yang mengharamkan saya selamanya akan saya laporkan Tuhan. Mulai sujud ning kamar. Lapor pengiran Gusti, kenapa Rasul Anda punya keputusan demikian? Gak terima dia. Sampai jadi asbabun nuzule surat Mujadalah, paham nggih? Mujadalah atau mujadilah. Sebagian Quran nulis mujadilah, sebagian mujadalah. Mujadilatun wong wedok sing bantah Kanjeng Nabi. Akhirnya dadi turun. Qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka fi zaujiha wa tastaqi ila Allah. Mat, jare aku sudah menerima aduan wong wedok sing mbok putusno kowe ra trima. Saiki aduan iku tak kabulkan. Tadi Kanjeng Nabi tahu kalah bolak-balik. Wah, padahal waktu. Lu malah jadi asbab nuzul surat sampai darah ini mujadilah atau mujadalah. Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wa yasma'u tahawurakum. Wong cah iku wis bantah-bantah ora mbok turuti. Dadi tahawur bantah. Napa bantah? Bantah-bantah. Jare pangeran. Pas bantah-bantahan matu aku ya wis krungu, tapi aku ora gawe keputusan. Wah, lucu tuh wong Kanjeng Nabi Rasulullah ditantang. Keputusan Anda akan saya laporkan kepada Allah. Masa iki kiai dibantah ngono gak terima, napa? Nabi tenang-tenang ae. Ya Nabi ya santai wae. Karwane nak bose mutusno ora beda. Tintene tenang. Mulane kula dadi kiai siap gagal, ndak apa-apa. Memang misalnya kersane Allah sampean, hak oleh kiai leren saiki kejatuh kula rito, enggak pernah ngono. Lho kula mun kondo bojo kula. Aku umpama sampean gak dipengaruh, mergo ngomong ora seneng aku. Aku gak ngarang. Wah, gak ngarang. Rugi oleh ku iman. Zaman kenal kowe kabeh ora ono gunane makhluk kabeh padha wae. Lho ciri utama iman itu kan makhluk dianggap gak penting. Berarti saya bodoh kalau punya santri banyak terus bangga santri banyak itu bodoh sekali. Mana tauhid saya kan mana bodoh sekali. Cuma takdir saiki ora sing ngrungokno disyukuri, sampeyan bubar ya disyukuri tidak ada apa-apa. Ciri utama orang tauhid memang tidak ada apa-apa. Lho tenan wae saya itu berdoa betul. Ya misalnya ngeluh malah ngene lho golek wong alim wae, ono wong alim ditinggal. Cek gobloke wong-wong. Lho nak golek gentine sampean luwih gampang, golek wong bodho iku gampang, paham. Nak kowe golek genti guru sing alim napa? Angel. Dadi kira-kira gampang kula cara golek pegangan. Jadi ini menunjukkan betapa Rasulullah itu memperlihatkan basariahnya. Konsep perang dibantah Salman Al-Farisi, konsep zihar dibantah teng surat Mujadalah. Itu biasa dan Nabi tidak tersinggung. Tapi kalau Nabi sudah menghentikan wahyu, apapun tidak masuk akalnya sahabat menerima. Kayak infiru khifafa wasiko. Dan itu kelihatan sahabat niteni betul. Apalagi Sayyidah Aisyah, Sayyidina Umar, Abu Bakar itu niteni betul. Mana yang konsep wahyu, mana yang dari ijtihad. Makanya kayak cerita yang paling populer itu Kanjeng Nabi mlaku-mlaku ana wong ngawekno kurma lanang dikawekno ning kurma wedok. Jare Kanjeng Nabi yo ning donya pisan cek repoti, muga ora usah ngono pas ana pangeran ya bar. Sahabat lugu-lugu dituruti Kanjeng Nabi. Yo gak wah tenan. Terus
Lapor Kanjeng Nabi, ya Rasulullah kula anut konsep jenengan malah rapoh. Loh, aku nak ngomong urusan donya iku pinter kowe, paham? Kayak kiai golek utangan pinter kowe. Kowe kenal Bang Kiai rapati napa? Lho pancen tenan, kula kiai terkenal, golek dhuwit cek kangelan, 1 juta 2 juta kangelan. Sampean ora wong terkenal tetep pinter golek dhuwit. Dari Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Nak donya ya pinter kowe. Sehingga banyak ulama mengatakan ijtihadnya Nabi dalam urusan dunia tidak mengikat. Tidak napa? Mengikat. Dan itu diyakini para sahabat. Bukti paling nyata begini, Rasulullah itu seorang nabi, sehingga beliau punya khas nubuwah. Ciri utama nubuwah itu ya rapati tertib, urusan dunia rapati apa? Tertib. Jadi Nabi ku lomo, nek ana njaluk dikeki, ana njaluk dikeki. Dadi sing tepakan rai gedhek ya entak entuk. Mergo jolak. Tapi sahabat soleh-soleh sing gak mentolo njaluk akhirnya rapati kebagian, ora rapati napa? Kebagian. Abu Bakar sadar. Nabi begitu tidak apa-apa karena khas nubuwah, khas napa? Tapi negara tidak bisa dipimpin model begitu. Akhirnya Abu Bakar duwe konsep Baitul Mal yang tidak niru Rasulullah. Mergo urusan dunia, urusan apa? Sehingga Abu Bakar mendata siapa janda yang berhak mendapat, siapa orang miskin yang berhak mendapat itu ditulis di Diwanil Murtaziqah. Tercatat. Sehingga era Abu Bakar gak usah wong jaluk, mbok jaluk nganti mati nek ora berhak gak diberi. Oleh Umar disempurnakan lagi sampai ono Diwanil Murtaziqah Baitul Mal. Yang tercatat layak dapat ya dapat. Zaman Nabi boten ya alami. Paham? Iki nunjukno nek urusan dunia sahabatnya sendiri tidak sepersis Nabi. Buktinya Nabi alami era Abu Bakar dibentuk Baitul Mal. Paham ya? Ya karena kalau nuruti model Nabi sing rai gedhek yang tak entuk tenan. Kados cerita-cerita teng kene kitab-kitab niku. Ya Rasulullah kita ini yang perang tidak dapat malah niku ora melok perang ra napa njaluk wedhus jiran kei njaluk wedhus dikai. Ya jare Nabi inni la'uti rijalan ata'allafuhum alal Islam. Aku ngekeki wong-wong sing imane lemah ben seneng napa Islam. Lah nek imane wis kuat kok ora usah ditambal mbek wedhus, paham? Ora usah ditambal mbek napa? Wedhus. Tapi itu kan tidak mungkin dalam konsep negara pakai begitu kan tidak mungkin. Tentu ada PNS yang ikut kangelan yang mendapat gaji. Sehingga era Umar, era Abu Bakar sudah begitu. Iku nunjukno betapa basyariahnya Rasulullah sehingga konsep-konsep beliau sing khas duniawi itu tidak mengikat. Disebut antum a'lamu bi umuri dunya. Kalau urusan dunia roh kowe. Ini ngomong sok Nabi kekasih Allah disomasi. Paham? Walhasil wong wedok niki akhire urip nganti sepuh. Khaulah niku urip nganti sepuh. Suatu saat ketika Sayyidina Umar jadi khalifah. Nggih Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku pas melampah-melampah dicegat mbek Khaulah. Dicegat khitamu naqatihi dipegang. Napa kendali utane dipegang. Niku Umar di pidato niku cara mriki niku mulai jam 12:30 sampai meh surut, meh asar. Niku Umar dilok mandi rungokno, dilok dirungokno. Wah, sahabat-sahabat pengawale kan protes, ora krungu bakas apa. Wis tuwa mestine sepelo barang wis wong dora krungu. Umar ilmu rungokno nganti dilo, wis tuwek napa pelo. Wis ora ono untune pokoke pelo. Dari sahabat-sahabat pengawale. Ya Umar, kenapa atas mauli hadhil ajus? Wong tuwek ngono omongane mbok rungokno. Dari Sayyidina Umar, fa kaifa asma'uha wa qad sami'a man fawqas samawati sab'a. Aku ora ngrungokno piye, pangerane tau ngrungokno lapor. Dadi Umar kuwatir dikoyono Kanjeng Nabi, Pak. Dadi tahu. Lah iya aku terima Umar kok ora ngrungokno piye. Pangeran sing dhuwure langit tau ngrungokno somasine wong iku. Terus dari Umar, kamu tahu dia siapa? Siapa ya Umar? Dialah sing jadi asbabun nuzule surat Mujadalah. Akhirnya pengawalnya melak ngrungokno ya tetep ra paham. Wong wis pelo wis napa? Pokoke butuhe melak napa? Ngrungokno. Wis disebut qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakum. Innahu sami'un basir. Jadi itu luar biasa. Saat ini boten orang itu senang dikultuskan. Padahal akibat kultus itu bahaya sekali. Jadi saya senang kalau sampai mati sampai senengnya aku ya pas-pasan. Curiga sih tidak betul nopo halal paham. Cuma curiga ono hisabe loh. Jadi itu urusannya sampean. Kalau saya ada masalah sampean curigai, tapi curiga ono nopo hisabe. Lah iku ya tanggung dhewe. Engko sing nglakoni kok nanggung kula. Tapi itu lebih baik. Ya lebih apa? Baik, sehingga ada dialek kebenaran, ada pencari kebenaran, tidak ada kebenaran absolut. Misalnya anak presiden, udah di presiden, anak kiai itu nanti repot.
Kalau kebenaran itu dilempar secara hukum pasar, itu ada kompetisi secara fair. Ojo no kultus-kultus sing nopo absor. Itu bahaya sekali. Ini kalau mulang teng sarang ya mulang kitab, teng putih-putih mulang kitab. Karena ada marojek jelas, referensi kita nopo jelas. Jangan mulang tanpa kitab. Tapi wis dawuhe Pak Yai iki, mosok Pak Yai salah. Zaman ngaji ora tenanan, cuma ora ono liyane dadi kiai kan iso wae. Kok sampean ning desane sampean ora ono liyane gelem-gelem dadi kiai. Tapi fatwane melangkrak do diti. Wah, jadi nabi. Itu nabi sehingga beliau ketika itu tidak punya masalah uluhiyah. Kembali lagi enggak punya masalah nopo uluhiyah. Afa immata au qutilan qalabtum ala aqabikum. Wa may yanqadib ala akibaihi fala yadurru hasaya. Mulai sing ayate sing lucu wa saya jisillahu syakirin. Wong sing syukur pangeran itu diwales. Mosok wong sing syukur kabudute Kanjeng Nabi diwales kan gak mungkin. Maksudnya jari ulama, yang syukur dengan konsep Rasulullah bahwa Tuhan itu abadi dan Muhammad bisa mati, itu akan syukur ila yaumil kiamah. Karena konsep ini pula yang mengabadikan tahu. Aku mulane Kanjeng Nabi itu jadi Nabi sausia Nabi Isa, di mana Isa terlalu sempurna akhirnya dikultuskan. Sehingga karena Nabi ngetono al-a'rad al-basyariyah. Mulane ulama-ulama sifat idealnya Nabi kan sidik, tabligh, amanah, fatonah. Tapi orang harus yakin seyakin-yakinnya bahwa Nabi ya al-a'rad al-basyariyah. Mosok nyifati Nabi kok al-a'rad al-basyariyah. Tapi justru itu yang mengabadikan misi Nabi tauhid. Paham ya? Justru itu yang mengabadikan misi Nabi apa? Tauhid. Mosok nyifati Nabi ini kok, tapi dia juga manusia. Kan lucu tuh. Kesannya kan melecehkan. Wong nyifati Nabi tapi dia juga manusia. Tapi itu yang mengabadikan tauhid. Sehingga Nabi tiap kali pidato mesti dimulai innama ana basarum mithlukum. Aku ya manusa kaya kowe. Bahkan Rasulullah beberapa kali momentum kontak. Beliau itu kalau mau duka, niku sadar kalau potensi salahnya itu ada. Pasti beliau ngendikan innama ana basarum mithlukum yakhdubu kama yakhdubul basar wa yarhu kama yafrahul basar. Aku ya manusa, nak tersinggung ya emosi, nak seneng ya seneng. Jadi artinya Nabi itu sadar, potensi-potensi begitu itu sadar. Tapi Nabi tidak pernah tersiksa. Ya coba, hukum-hukum fikih itu hampir semuanya dan kebanyakan berangkat ke laline Kanjeng Nabi. Berangkat ke sinten? Kanjeng Nabi. Ini kalau cerita bolak-balik. Riyen Nabi nate salat zuhur 2 rakaat. Bar salam temenan ngape kondur, paham? Ya sahabat sing khusuk-khusuk meneng ae. Sing nakal-nakal seneng. Cocok iki nasa mansur. Papat dadi loro kan apa? Cocok. Berarti sahabat ora takok sing bedik-bedik. Oh, cocok ya. Berarti mulai sesuk zuhur mok rong. Bareng Nabi badhe teng pagar pintu keluar niku Dzulyaden niku takok. Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita. Niki salat model kosor apa jenengan pancen lali? Apa salat saiki pancen model loro? Nabi balik teng imaman terus madhep teng musallin teng jamaah. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Ndak biar sampean tahu kalau Nabi juga manusia ya lali bareng. Ahad kon maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden? Terus sahabat akabir sahabat jawab, "Iya ya Rasulullah." Ya akhirnya Nabi takbir. Takbir nambahi loro, nggih terus salam. Manung fikih darane omongan batal ya pusing ngadepi hadis. Nabi ra sekedhir omong-omongan, bantah-bantahan apa?